an iran ag cruthu go hiontach. Mean fómhar seo caite an ag Seán agus Paul fógra faoi chrach ómána. Mar siad anspéis sa bhógra. Ceapam gur an trach ómána seo garachtal ag colaiste ón. Dúirt Seán gur cheartmh trí amhaint as, agus dúirt Paul go labhraite leis an nuas lo sé faoi. Bhí anspéis ag Seán agus Paul a bheith páirteach sa trach ómána. An lád ar gcín, ba siad chun cainte leis an nuas lo sé. Dúirte go má orthú obair na gapalaíonna na dasta bhutha a bheith ar uireann. Bhí na sé dóibh go má tréineall ar siúl tar éis na scoile 2 uair in 9 seachtaine. Ug Seán agus Paul le fis gur bhaile a bheith páirteach. Baibríonn ar an go dtíon díthile ar feadh cúpla mí. Bhídis báte le halas tar éis tréineála. Bhí chun banisteoir ag bécíle in ár de chéine sa gotha agus é gire iad a spréaga. Faoi bhí aibreann bhí an chríomh sristeacha, bhí an banisteoir ansásta leo. Bhí gachtain is scoil ag tlú go mór a se gluthaí canis. Agriú busanna le loch leanana a chóirt go dtíon cluiche. Bhí na busanna ag fágal ag dóchlog. Bháil an fógra agus na scolarí taciacht a chóirt gan iran. Ceapam gronna himróí geirí neirhíseach. Sa deire hir hall an ag lán na cinúna. Measam gur córach an bhradain sa gluthe ach ag colaiste ón an lá leo sa deire. Bhí an fort dubhla daoine nar a brunú an chorann ar chaptaon na fórne. Bhí imróí cholaiste fádraigh in éis le brí agus imróí cholaiste ón ar bhain na muice. An lád ar gcín curú fáilte mhórompú ar scoil. Réas le an príomhaide a mua leo. Tá cuma anmhródú le bríomhaide agus an banisteoir. Dúirt an príomhaide go mó cóisiir acu an láisin. Bhí luachar ar na bochailí.